J'ai beaucoup de chance parce que juste là, derrière moi, au haut de l'arbre, il y a un mésanger imitateur. Et c'est des oiseaux qu'on n'a pas du tout chez nous, en Europe centrale. Et là, je suis en Norvège et c'est vraiment un oiseau qu'on trouve uniquement ici. Ils sont en train de s'éloigner, j'espère qu'ils vont pas partir trop loin. Donc imitateur parce qu'il imite une quantité de chant impressionnant de plein d'autres oiseaux. Je suis trop content de les voir, je suis ravi. Et ce nom mésanger, c'est assez amusant parce que finalement c'est un peu le mélange entre mésange et jet. Donc voilà, c'est un bon moyen mémotechnique pour retenir son nom. Bon, à peine arrivés, ils ont déjà disparu, donc je n'ai pas pu faire beaucoup d'images, mais j'espère pouvoir recroiser leur route dans la semaine qui me reste à rôder dans ces forêts. Et en attendant, je vais continuer d'essayer de trouver des bêtes à vous montrer et je vous dis à très bientôt pour d'autres histoires naturalistes.